Assalomu alaykum, Instagram, barcha-barchaga yaxshi kayfiyat tilab qolamiz. O'zbekiston hamda Qoraqalpog'iston estrada yulduzi Aripbay Allaniyazov tomonidan qaynoq premyera «Taq-taq» deb nomlanadi. Assalawma áleykum, áziz qosıq shaydaları. Búgin mine Tashkent qalasında Bekzat Ubaydullaev inimiz benen birgelikte islep atırǵan «Taq-taq» atlı qosıǵımız tayar boldı. Erteń 15-may kúni 19:00de bárshe internet saytlardan esitip, tıńlap, baha berseńiz boladı, ázizler. Bunıń aranjirovkası Artıq Allabergenovke tiyisli. Naması Ájiniyaz Xojabergenovke tiyisli. Sózi Saqıpjamal Sırǵabaevaǵa tiyisli. Ázizler, kútip qalıń. Mayda-mayda qádem basıp júrip kelgeni taq-taq, taqıldaǵan dawısları.